ima olo-olo i. Olo na ro ma tong hata on. Memang jadi di berengku baoa dohot boruboru. Molo sidohonon nami sian huria, lumobi sian au tulang. Molo angka hata na uli, hata na denggan, hata soso-soso, angka paniroion, ahu ndang begi-begi hamu na dua bere. Holan on sidohonon nami tu hamu, holan tinggal mangalohothon nama hamu tu ate-ate dohot pusu-pusu. Ahu ndang hian. Na ari Selasa i nga patumpak hita di jabu ni bapa. Mungkin disi, ai poda i bapa borok oma. Mungkin berengku baoa pe, na songon pe songon i, nga dipoda i lae be hamu. Sebelum so marhimoto. Sahat tu tingki on. Holan on sian hata ni Tuhanta ma hudok tu hamu. Di Psalmen 37 ayat 5. Didok songon on. Pasahat ma dalanmu tu Jahowa, jala haposi Ibana, asa Ibana paturehon. Boasa pola hudokkon i tu ho bere dohot tu ho bere boru? Asa roha ni jolma do sumangkap angka dalanna, alai Debata do anggo na patulushon. Jadi marhapatean tu Debata do hamu da bere da. Unang pingkiranmu dipangasahon hamu, unang gogomu dipangasahon hamu ate. Jadi unang lupa hamu da mangke tu Debata. Unang lupa hamu da pasahathon pardongansaripeonmu tu Debata, asa diparmuli Debata hamu arian dohot borngin, tung tu dia pe hamuna mangalangka. Jadi songon i ma hata nami tu hamu. Jadi molo tung ahu nang mewakili sian hurianta di on mandok hata, tung di tolu pinoh di mana tu bere. Dison nuaeng ulos sitorop rambu, ulos na ganjang. Di pinta-pinta nami antong tu Amanta na martua Debata, mangkirim jala masihol do hami sian hamu bere nami, lumobi sian anak ni hurianta i. Anggiat ma songon torop ni rambu ni ulos on, torop ni pinompar di hamu tu angka tingki na laho ro. Anggiat ma songon ulos na ganjang on, barita gabe, barita horas, na laho sitangion ni hurianta i tu angka tingki na laho ro sian hamu. Alani unang nilai ni ulos on bereng hamu. Molo on satongkinan do, na boi asaman do. Alai bereng hamu na hami dison, songon pe haroro nami. Las ma roham da bere, dohot da. Jadi songon i pe na hami pasian hami. Baru las ma roha ni badanmu, las ma roha ni tontimuna. I ma sidohonon nami tu hamu. Jadi amang na malo nami. Di bere nami, molo hami tulangmuna marga Simotang, cepet do nami hata. Molo i do ndot Simotangmuna. Adong mandok hata ni natua-tua. Nian inna horas titi, binahen ma i palu-palu tagaling. Hatop ma hamu antong mangompak anak, nang dohot mangabing boru. Binsar ma inna mata ni ari, poltak ma inna mata ni bulan. Tubu ma hamu anak na martahi, jala parpangkat, jala boru, parmas dohot pareme. Sahat ma na solu, sahat ma tu bontean. Molo dung hupasahat hami na solu, pasu hamu, sai sahat ma hamu tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Molo adong hata tambahi, tambahi, tambahi ta. Ndang be? Tamba ma gondangta. Asa di parmusik nami. Asa baenonmu ma gondangna. sude inanta di bagasan tuan. Tu hamu borungku dohot anakku. Nunga tangkas di hamu nangkin hata ni Tuhanta, na dipasahat ni amang pendeta, holan dua, kasih dan kesetiaan. Pangidoan nami tu ho hela, tu ho boru. Setialah dalam keluarga dan harus saling mengasihi. Kalau sudah ada kasih dalam Yesus, pasti semuanya tidak, pasti aman semuanya. Dan kalau ada kesetiaan antara suami dan istri, keluarga itu pasti akan baik. Iya. Itulah harapan kami sama hela kami dan boru kami. Hiduplah di dalam kasih yang daripada Tuhan. Kalau ada permasalahan di antara kalian berdua, nggak usah ke orang tua, tetapi datang kepada Tuhan, berdoa berdua, minta biar Tuhan yang menyelesaikan segala permasalahan kalian. Itu harapan kami dari bapak tuamu dan bapak tuamu, mama tuamu, dan uda, inang uda, ya. Ya, itu aja yang bisa kami sampaikan kepada hela kami dan boru kami, karena sudah banyak kata-kata yang sudah kalian dengar. Yang penting dilaksanakan dan dilakukan, itu aja. Jadi songon on do hela nami Sihombing. Ala hundul sian simatuam na burju. Jadi torus ma baen marparbue sahat tu ngolum, di ujung ni ngolum. Ate. Jadi marsianjuan hamu. Adong do hata ni natuatua na mandok, molo adong angka muruk ni roha di manogot i, andorang so bot mata ni ari, selesaihon hamu persoalan dohot denggan. Molo bot ari, andorang so binsar mata ni ari, marsogot na i, ingkon denggan do selesaihon. Alana persoalan di rumah tangga tidak pernah, pasti ada. Jadi dos ma rohamu di na mangalugahon bahtera rumah tangga i, asa anggiat tongtong hamu di bagasan pos ni roha di na mangulahon i. Jadi tetap dalam doa, dari sebelum melangkah dari rumah berdoa, dan setelah sampai di rumah juga akan berdoa, mengucapkan terima kasih kepada Tuhan. Nang so sangkot jadi badia, molo songon dia pe na somba ni uhum nami angka raja nami. Ba manumpak ma Amanta Debata, dipasupasu ma ulaonta di bagasan sundari on. Songon i pandohan nami, asa ro hami. Baen jo amang, alang-alang gaeri ma baen, asa hutompa-tompa hami ula-ula nami on. marsuhat bulan ni ari on, maminta mangasi ma Amanta Debata, dilehon ma hahipason di hamu, dilehon na hagabeon on. Nuaeng pe, adong do hata ni na mandokkon, tinawe tio, tinawe panuhatan. Amang na bangun nami. Roha nami, hami hulahula amangboru, di na ojak sada keluarga na imbaru di tongatongamuna, dipatolhas amangboru nangkaning. Molo tung on pe patujolo ni parbue ni tangiangmu, di na mangido tangiang hami di angka ari naung salpu sian hami pe angka tulangmu. Tongtong marlas ni roha, dapot do na di bagasan rohanta. Tibu dapotan rongkap berenami on, i ma borunami na daulian on, anggiat ma tong gabe ama di tongatongamuna berenami on, gabe ina borunami. Asa gabe sihunti ampak sihunti jua, siboan sangap siboan tua tong borunami boru Simaremare on di tongatongamuna. Antong di las ni rohanami manambori las ni rohamuna, nunga tung tangkas hubereng hami nangkaning di na rinding hamu manghamauliatehon basa ni Jahowa di tongatongamuna. Hami pe marlompit tangan gomos tu Amanta na martua Debata. Keluarga na olo gabe ma tong, na olo horas bere dohot borunami di tingki on. Tibu ma nasida dililiti andorna, asa martambatamba ma angka silas ni roha, panggabean parhorasan tu joloan ni ari on. Songon i ma jo tobot ni hatanami di manghamauliatehon basa ni Jahowa, di na ojak sada keluarga na imbaru, i ma berenami dohot borunami di tongatongamuna. Antong dohononnami ma songon umpasa ni ompunta na parjolo i: Asa bintang na rumiris tombu ma sumorop di dolok ni Purbatua. Basa ma tong Tuhanta, dipasupasu ma di bere dohot borunami, di anak tubu, di boru sorang, anak riris, boru torop, donganmuna tangkas sasaur matua. Ima tutu. Ima tutu, raja ni olopolop. Asa hujur ma na pago di julu ni tapian. Tu dia pe berenami borunami mangalangka, sai jomuk ma dalan ni parsaulian. Ima tutu. Ima tutu, asa sahat ni solu, sahat ma tu bontean. Dalannami manangiangkon tu Amanta martua Debata, hupasahat hami ulos on. Horas ma hamu jala gabean. Santabi tulang na lagu, nami tulang na lagu. Annon patangkasonmu ma tangiangmi marhite pasupasu i. Dok rohangku nian tulang, dok di angka nantulangku. Parjolo ma jo hami ro marsomba tu hamu. Anggiat tung dalan ni sombanami, tung tangkas tangiangmi annon dioloi Tuhan. Tumangihut angka anaknami na magodang i, dapotan rongkap dohot songon i angka borunami. Songon i ma jo pangidoanku. Asa rap hita, asa udur hita laho manomba hulahulanta on, asa tung lam tangkas tangiang ni hulahulanta on. Tu angka na mangihut di hagabeon ni Ompu Mogot Laut, dapotan rongkap angka anak naung magodang, suang ni angka naung baru magodang. Dapotan parkarejoan angka naung tamat sikola, tu bisukna angka parsikola. Asa dison hita rinding mangadopi hulahulanta. Di pandenami, pandenami on. Asa tung tangkas tangiang ni hulahulanami on tu hami. Pabotohon ma jo pangidoannami on tu Tuhanta marhite uninguninganmi, urupi ma hami dohot tangiang ni hulahulanami on, asa tung tangkas pasupasu i sahat tu hami. Baen ma na hombar tusi pandenami. hami saluhutna pamoruonmuna, asa anggiat di pudun ni ari, asa gabe na niulanami sinur nang angka pahampalannami, tarlumobi ma di anak dohot parumaen i ma beremuna on, asa anggiat tu angka tingki na mangihut, asa tongtong ditongos Tuhan di hagabeon, di situbuan ni anak, situbuan ni boru, tumpahon ni Amanta Debata na martua. Martangiang ma hamu tutu rajanami, asa anggiat molo tung tu dia pe hami saluhutna mangalangka, asa tongtong dipasupasu Tuhan. Songon hata ni situatua ma tutu dohononnami, asa tintin ma na tinopa, golanggolang pangarahutna. Otik so sadia pe rajanami, somba ni uhumnami maradophon hamu di bagasan tingki on, Tuhanta ma anggo na manggohi pasupasuna. Sidok boti ma hami rajanami. I ma tutu angka amangboru, nunga hami di ontanganmu di na sohot bere dohot borunami. Tangkas do jagar hami, di na jongjong hami marbungabunga tangannami. Anggiat ma tubu arapangko baenonnami on, marsingkat ma di hamu on, marhite gabe ni na niula, sinur ni na pinahan tu tingki ari on angka amangboru. Uduti ma angka amangboru ate. Mauliate ma. Di naung laos roha ni badan nang tondinami, marbungabunga tangannami, anggiat ma tong dioloi Amanta na martua Debata tangiangnami. Na olo gabe na olo horas ma bere dohot borunami na mamungka rumah tangga na imbaru di bagasan partingkian on. Di hamu amangborunami situatua, dipasupasu Tuhan ma tong tu ganjangna umurmuna. Sauduran hamu tu dolok, sauduran tu toruan tu tingki ari na mangihut on. Amang na malonami, di na tangkas na naeng marmulamula hami, naeng tangiangkononnami ma bere dohot borunami, marhite ulos na ganjang sitorop rambu. Di na mangaliat hami, liat ma panggabean, liat ma parhorasan. Baen di hami gondang na mangaliat i, amang. Parjolo ma annon raja i Sianipar. hita dohot boruta. Jadi marhite on pamasumasuon ni berenami si Marjuki, las rohanami di bagasan tingki on. Bolani ma tu si tanda ni boru, au tulangna parbandung. Jadi dison adong do ro do nantulangmuna sian Pekanbaru. Jadi molo tung pe nuaeng holan hami na ro, unang ma na gabe mangorui holongmu di hami tulangmu. Alai pos do rohangku, parsikola do ho, punya pendidikan, mungkin boi do botoonmu. Jadi i do sidohononku tu berengku dohot borungku. Jala asa tung jumpang songon na nidok ni sijolojolo tubu, bintang na rumiris ma inna ombun na sumorop. Anak pe tong ris di hamuna, ai boru pe tung torop. Emma tutu, Tulang. Jala huboto di hamuna na dua, ndang na laho tinggal dison hamu. Alai pos do rohanami asa tung jumpang songon na nidok ni natuatua. Ulos mangiring ampe di pinggan pasu. Tuhan Debata ma mangiringiring hamuna manang di dia pe hamuna marsogot maringanan. Jala huhut ma dipasupasu. Emma tutu. Dison adong do annon sipasahaton ni tulang songon bunga ni holongnami tu hamuna berenami dohot borunami. Dalannami mangido pasupasu tu Tuhanta i non. Molo tung pe songon on na boi tarbaen ni tulang, ba on dope na boi tarbaen ni tulang, asa tung dohonon ma tutu sahat solu sahat tu bonteanna. Disi pasahat hami annon ulos. Leleng ma hita mangolu sahat gabe jala horas. Emma tutu. Manambai hata ni anggingku. Jadi berengku hasian dohot di borungku. Didok natuatua, asa marurat ma ho tu toru, marbulung ma tu ginjang, mardangka ma hamu tu siamun, mardangka tu hambirang. Asa sitorop pinompar ma hamu. Dison ro do hami angka tulang mamboan ulos na ganjang. Na porlu hubege hami sakeluargamu marsogot bere. Asa ganjang barita gabe, ganjang barita horas. Emma tutu. Na laos tangihon ni hami angka tulang muda. Jadi ima bere, adong hata ni na matua i na mandokkon, asa bintang na rumiris inna ombun na tu sumorop. Anak pe di hamu riris, boru pe tung torop. Emma tutu. Sahat ma solu sahat tu bontean di Tigaras. Toho ma i di rondang ni bulan. Dung hupasahat hami annon ulos holong on tu hamu na dua, berengku dohot borungku. Sahat ma hita tu panggabean, sahat tu parhorasan, tongtong diramoti Tuhan. Emma tutu. Jadi adong dope hata nang sitamba ni abang. Hubereng hami do ito na burju, na saleleng on holongmu na margelleng i. Tarlumobi ma di laengku. Ndang marimbar di ho gelleng i. Jadi i do umbahen na hubaen huhut tu dua i. Ibotongku, sada do ho tu ibotongku. Ho do na parjolo i, ho do nang parpudi. Jadi di holongmi, ito na burju, tongtong ma baen holongmi. Asa anggiat sahat angka pasupasu i tu ni on tu berengkon, ima ianakhonmon dohot parumaenmon ate ito da. Jadi dohononku ma tu hamu laengku dohot boru, dohot ibotongku. Asa andor halungka ma inna togutogu ni horbo, andor hatiti ma togutogu ni horbo. Pengpeng saur matua ma laengku dohot ibotongku. Sahat ma hamu tu na patogutogu hupahonku. Suang songon i nang sahat di na pairingiring, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Jadi on pe pande nami. Santabi jo tulang. Nah. Hami. Di naeng pasahathon ulos holong ma hami tu bere nami dohot tu boru nami. Baen ma jo laguna, lagu ni Situmorang i. ganjang barita horas, tarlumobi ma di beremuna dohot borumuna. Nuaeng pe rajanami, naeng ro ma hami marsomba tu adopanmuna. Alai rajanami, molo tung so sadia pe na somba ni uhum nami maradophon hamuna, las ma rohamuna di badanmuna, las ma roha ni tondimuna. Songon hata ni situatua na mandokkon, ndang sungkun inna bulung so sangkot jadi padia, ndang suda inna uhum sipatupaon na so sadia. I pe parmusiknami, asa ro hami na marsomba tu tulangnami sijalo tintin marangkup. Baen ma amang gondang somba-somba i. Rajanami, somba ni uhum nami maradophon hamu, Tuhanta ma anggo ulu. Ima tutu angka amangboru. Gabe ma tutu sangkot ni na horas di hamu angka amangborunami. Tangkas do huida hami di haroromu di na ro hamu marsomba tu adopannami. Dibungabungai hamu do amangboru tangannami. Ima mardongan ringgit sitio soara. Toho ma tutu angka amangboru na basa. Na ingot ni tona jala na ingot ni bona do hamu. Anak ni raja pahompu ni na mora. Antong tangiangnami angka amangboru na basa tu joloan ni ari on. Asa gabe ma angka na niulamu, sinur nang angka pinahanmu. Ia tu dolok hamu angka amangboru dapotan mual angka na tubu. Ia tu jae hamu dapotan angka pabaga na lomak. Asa dohononnami ma songon na nidok ni situatua i. Asa pinantikhon hujur ma na tu topi ni tapian. Tu dia pe hamu mangalangka angka amangborunami, tarlumobi berenami nang borunami, tusi ma dapotan parsaulian. Antong amangboru, dalannami ma angka mauliate, dohononnami ma songon na nidok ni situatua i. Asa bagot ma na marhalto, dolok ma angka na marrobean. Horas ma hami antong saluhutna, raja ni hulahulamu na manjalo somba ni uhummuna. Marlipat ganda ma singkap ni tangan di hamu angka amangborunami na patupahon. Antong parjolo ma amangboru, tu dia ma tu. Sitio-tio i ma angka amangboru. Jolo parjolo ma jo. Jolo parjolo ma jo. Oh, ulos. Ulos panogu. Ulos panogu. Jadi boha, parade hita ulos panogu. Jadi i do anggi, ingkon rap do hita pasahathon on da. Ate, rap manogu do hita ate. I do. Boha, ison ma motong asa huhatahon. Berenami dohot di borunami. Dison adong do hupatupa hami ulos manogu. Didok natuatua, manogu angka na uli, manogu angka na denggan. Manogu panggabean parhorasan ma on di tongatonga ni keluargamu, tarlumobi ma di tongatonga ni keluarga ni berenami dohot borunami. Antong pandenami. Di na pasahathon ulos panogu ma hami tu berenami. Asa bahen ma siombarna i gondangna na tudos tusi. Sajolo ma, tulang. Sajolo ma. Sajolo do. Sajolo ma, tulang. Sajolo, sabaga. Tubuan anak, tubuan boru ma hamu tu joloan on. Tuhan ma di hamu ganjang ni umur. Pangabahan na denggan, pangkarejoan na denggan.